toqqortorneqarnata saqqummertariaqarnerat pisariaqarluinnarmat. Nunatta Danmarkillu akornanni pisut sorsunnersuup kingorna maannamut qulaajarneqartussanngorput. Qujanaqaaq qulaajaaffigineqartussanngortut, aamma pisariaqarpoq. Soorunami. Soorunami qulaajarneqartariaqarput. Naalagaaffeqatigiinni siuttut Savalimmiuni Tórshavnimiinneraniit nutaarsiassat samminerussallugit sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatta Danmarkillu akornanni pisut sorsunnersuup kingorna maannamut qulaajarneqartussanngorput. Múte B. Egedemi Mette Frederiksenilu qulaajaanissaq pillugu Savalimmiuni atsioqatigiipput. Politikkikkut aalajangiussani pingaarnerit piffissami tassani tassa sorsunnersuup aappaaniit ullumimut pisimasut pissutsillu Kalaallit Nunaata ineriartorneranut sunniuteqaqataasimasut Kalaallit Nunaata Danmarkillu qanoq peqatigiissimanerannut tunngasut imaluunniit kalaallinut inuiannut kinguneqarsimasut qulaajaanermi ilaatinneqassasut taakkua marluk atsioqatigiissutigaat. Peqqut annerpaarpaaq nunasiaataasimanerup nalaaninngaanniit ullumikkumut pissutsit pisarsimasut akuersaarneqarsinnaanngitsut amerlasoorparujussuit saqqummereernikuullutillu saqqummertarnerat massakkumut suli ingerlaavartuarmat aammalu qaqilerneqarlutillu toqqortorneqarnata saqqummertariaqarnerat pisariaqarluinnarmat ullumikkut killiffitsinni nunatsinni annertuumik aamma taakkua sunniuteqarsimammata sunniuteqarsimanerilu aamma ingerlariaqqinnissatsinnik alloriarfigissagutsigit aamma pisariaqarluinnarmat saqqummiunneqarnissaa. Qulaajaanissaq piffissanngorlunilu inissaminiippoq. Taama oqarpoq kulturilerinermik inuiaqatigiilerinermilu oqaluttuarisaanermi kandidati Erika Nielsen Boye. Angusarujussuuvoq, ila siuliani anguneqanngilaq. Erika Nielsen Boyep qulaajaasoqartussanngornera nuannaarutigaa. Qaqiligassamik amerlasoorujussuit piffissaq kingulleq aamma misigillattaavarput. Nuannaajallattorujussuuvugut misigisimalluni torrak tassa piffissanngorpoq qaqileriniarta. Oqaluttuarisaanerput pillugu qulaajaasoqalernera angusoorujussuusoq kandidati naliliivoq. Inuiaqatigiit ingerlaqqissagutta kinguartittaarinata taamatut piffissanngormat. Taamaammat angusoorujussuartut isigivara taanna isumaqatigiissut assut nuannaajallannarpoq. Mette una allarujussuugami aamma Múte allarujussuugami taamaammat inuit taakkuupput naaperiarsinnaanera malunnartorujussuummat. Nunatta nunasiaataajunnaalernerata missaani pisut ilaat ilisimareerpagut. Assersuutigalugu meeqqat 22 1951-imi misileraataallutik nunatsinniit Danmarkiliartinneqarsimasut ukkatarineqarnikuupput. Taakkununngalu ministeriuneq siorna allakkatigut utoqqatseriarluni utoqqatsernini qanimut ukioq anguppaa. Undskyld. Allanilli aamma ilisimanngisatsinnik ilisimasatsinnillu pisoqartarsimavoq, soorlu nunaqqatitsinnik arnanik tuusintilikkaannik 1960-ikkunni 70-ikkunni spiralilersuisimanerit kingullertigut sammineqartut. Nunasiaataasimavugut, nunasiaataasimanerup kingunerluutai amerlasuut inuiaqatigiinni ulluinnarsiutigaagut. Taamaammat taakkua iliuuseqarfigineqassappata pingaartorujussuuvoq qaqilertariaqakkanik qulaarinninnissaq. Qulaajaasoqalernera Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu sunniuteqangaatsiarsinnaasoq eqqaamasalersaarnermut oqaluttuarisaanermilu politikkimi ilisimatuujusoq naliliivoq. Jeg tror, det kan have en ret stor betydning for både Grønland og Danmark, at vi Isumaqarpunga Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu tamanna isumaqassaqisoq aammalu oqaluttuarisaanermut qaammaassaqarnerulissasugut. Soorunami nalunngeriigaqaraluarpugut kisianni immaqa ataqatigiissillugit suli ilisimanngisatsinnik. Nassuiaasiortoqarnissaanik suliakkiisut najoqqutassaq kingusinnerpaamik oktoberip naanerani naammassissaaq. Misissuisussallu kingorna aallartissapput. Naatsorsuutigissavarput qaqilergassat immaqa amerlasoorujussuummata suliassaqangaatsiarumaartut tassani. Kisianni taakkua suliarineqareerpata pitsaat tungaanut iluaqutissat tungaanut saqissammat isumalluarnartorujussuuvoq. Ilisimatuut arlaannaanulluunniit attuumassuteqanngitsut qulaajaassapput. Ilisimatusarnermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfik kiisalu ilisimatusarnermut ministereqarfik peqatigiillutik suliakkiisussaallutik. Taannaavorlu oktobarip naatinnagu piareersimasussaq. Sammisamiiginnassaagut. Piffissami kingullermi tusagassiuutitigut sammineqarsimasut sukumiisumik qulaajarneqartariaqartut Qaqortup aqquserngani naapitatta ilaat isumaqarput. Qaqortumi illutoqaq una Pitornimik sanaajusoq B28 1948-mi sananeqarsimasoq nunasiaateqarnerup nalaani sanaartorneqarsimasunut assersuutissaqqissut ilagaat. Taamanikkumiillu pisimasut qulaajarneqartussanngornerat aqqusinermi naapitatta pissusissamisoorsoraat. Qujanaqaaq qulaajaaffigineqartissanngortut, aamma pisariaqarpoq. Soorunami. Soorunami qulaajarneqartariaqarput. Ajoraluartumik kingusinaaraluartumik. Qujanartumik iliuuseqartoqalerami massakkut. Piffissami kingullermi tusagassiuutitigut sammineqartut soorlu arnarpassuit spiralilersorneqarsimanerat sukumiisumik qulaajarneqartariaqartoq aqqusinermi naapitagut isumaqarput. Ilisimaneqartorpassuasiit arlaatigut pisartut nuanninngitsut, aamma soorunami nuannersoqartarnikuuvoq kisianni aamma tamakku qulaajartariaqarput aamma saqqummertariaqarami. Soorlu kalaallit taamanikkut Danmarkimi avalaasat 1951-imi. Aatsaat ukiarpakuluuvoq qaangiummata. Paasineqarpoq sunaasoq. Uku ingattammik ima pinngitsaalissamik spiralilertissimasut. Taavalu spiralilertinnerup kingorna arnarparujussuit massakkut naartusinnaajunnaarnikut, meerartaarsinnaajunnaarnikut. Qulaajaanerli suli aallartinngikkaluartoq pisimasut ilaannaat ilisimasaanagulluunniit aallaavigalugit utoqqatsertoqartariaqartoq ilai isumaqarput. Ja, soorunami Danmarkiminngaanniit utoqqatsertariaqarput kisianni aamma soorlu, sooq illuatunguliuttuunikuunnginnersut Kalaallit Nunaanninngaanniit. Taanna aamma pisariaqarsorivara eqqartorneqartariaqartoq. Akuersaaginnarneq qullersaninngaanniit. Neriuppunga utoqqatsertoqarumaartoq aamma. Taakkua ulluni kingullerni takusarpakka arlallit pinngitsaalissamik spiralilertinnikut utoqqatserfigineqarnikuunngillalluunniit. Oqaluttuarisaanermi qulaajaaniarneq kinguneqarluassasoq neriuutigineqarpoq. Paaseqatigiinnerinissaq, taavalu ataqqeqatigiinnerilernissaq, taanna inerniliinermi kingunerissagaanni neriuutigivakka. Nunarput 1953-imi nunasiaataajunnaarluni Danmarkimi amtiulermat naalagaaffiit peqatigiit nunasiaajunnaarsitsinermut piumasaqaataannik Danmarkip naammassinnissimaneranik qulaajaanissaq Inatsisartuni sapaatip akunnera kingulleq oqallisigineqarmat partiit tamarmik aamma akuersissutigaat. USA-p piumaguni nunatsinni raadarileeqqissinnaanera tunngaviatigut ajornanngitsoq kunngeqarfik Danmarkip USA-llu 1951-imi isumaqatigiissutaanni allaqqavoq. Immikkut ilisimasallit KNR-imit apersorneqartuni taama naliliisut arlaqarput. Illersornissamut Københavnimi ilisimatusarfiup Issittumi sillimaniarnermut immikkoortortaqarfiani pisortaq Henrik Gram Pedersen taakkununnga ilaavoq. Isumaqatigiissummik taassuminnga paasinninnera naapertorlugu USA piumaguni Kalaallit Nunaanni raadarileeqqissinnaavoq, taanna oqarpoq. Nunarpulli akuersiteqqaarnagu USA-p Pituffimmik sakkutooqarfinnillu nunatsinni 1950-ikkunni pilersitseqqusaasimanerasulli pisoqarnavianngilaq. Ilinniartitsisut Kattuffiat imak eqqartuussiviup qallersaani Højesteretimi ajugaavoq. Suliaq ilinniartitsisumut imakkimut ilaasortaasumut tunngassuteqarpoq. Ilinniartitsineqartoq nunatsinni kommunit ilaata 2019-imi soraarsippaa. Ilaatigut tunngavilersuutigineqarluni ilaasortaq napparsimasutut sulinnginnerma nalaani Danmarkimut nunasisimammat tassungalu atigillugu najugaqarfinni inuiaat aqqissaat allattarsimaffianni Danmarkimut nuussimallugu. Taamaaliorporlu Danmarkimi peqqissaavinni katsorsarneqarsinnaajumalluni nakorsamiillu napparsimasutut upernarsaaserneqarsinnaajumalluni. Suliaq Kalaallit Nunaanni eqqartuussivimmi nunatta eqqartuussiviani maannalu eqqartuussiviup qullersaani suliarineqarpoq. Taamaalilluni imak eqqartuussiviit qullersaanni suliami ajugaatinneqarpoq. Taava Savalimmiunut uteqqissaagut. Naalagaaffeqatigiimmi siuttui Savalimmiuni ukiumoortumik aamma ataatsimiipput. Ataatsimiinnermi tassani Ruslandip Ukrainemut saassussinerata ilutigisaanik naalagaaffeqatigiit akornanni sillimaniarnermut illersornissamullu tunngasunik suleqatigiinnertik ilaatigut eqqartorpaat. Aap, tassa ilanngutassiaq taanna aallartinniartussaavarput. Naalagaaffeqatigiinni siuttut ukiumoortumik ataatsimeereeramik tusagassiortunik katersortitsipput. Soorunami pissutsit nunarsuarmi massakkut najummassimanertumik inissimalersimasut aak eqqartorneqangaatsiarput. Ruslandimi Ukrainemut saassussinera nunarsuup sinneranut sunniuteqangaatsiarpoq, taamaattumillu ataatsimiinnermi nunanut allanut sillimaniarnermut kiisalu illersornissamut tunngasut sammineqangaatsiarput. Sakkulersorfiunngitsumik ineriartortoqarnissaa taanna tunngavigineqartuartariaqartoq aallaaviullunilu. Aammalu nunarsuarmi massakkut pissutsit aallaavigisaanik qanimut suleqatigiinnerup aammalu ilisimasat assigiimmik pigineqarnissaannut tunngavissiinissaq pisariaqarluinnartuunersoq. Velkommen til Naalagaaffeqatigiit siorna ataatsimiinneranni attaveqaatitut ataatsimiititaliaq pilersinneqarpoq. Første rigsmøde, vi har holdt. Tassani nunat pingasut akornanni nunanut allanut sillimaniarnermut kiisalu illersornissamut tunngasut pillugit attaveqaqatigiinnerulernissaq anguniarneqarluni. Et godt og givende og konstruktivt møde. Ullumikkullu ataatsimiinnermi ataatsimiititaliap sulinissaanut sinaakkutissat inissinneqarput. Forskellige. Nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamut politikkimi annerusumik sunniuteqarsinnaassuseqarnerultalu inissikkiartuinnarnerput aamma naqissuseqqillugu inissinnerput taannalu siunissami aamma nunanut allanik nunatta namminiussuseqarluni suleqateqarsinnaaneranik ineriartornissamut tunngavissiinissaanut aamma aallaaveqarpoq. Taakkuinnaanngillalli. Så det er ingen tvivl om. Savalimmiummi lagmandiat nunatsinni tikeraaqqammermat Naalakkersuisut siulittaasuat aamma Savalimmiuni pisortatigoortumik tikeraarnini aqagumiit ataasinngorpat tungaanut aallartissamaarpaa. At vi holder vores første kontaktudvalgsmøde. Savalimmiuni pissutsinik assigiinngitsunillu tikeraarnikkut oqaloqatigiinnerit aallaavigisaannik ineriartornissatsinnullu aamma suleqatigiiffigisinnaasatsinnik ujartueqatigiinnermi tunngaveqartussaapput. Savalimmiunilu tikeraarnermini allanik aamma maluginiagaqarpoq. Kusanassuseqarpoq nuna. Nunatsinninngaanniit minnerulaaraluarluni kisianni minnerungaatsialaaraluarluni kisianni aamma soqutiginartumik aammalu ineriartornermi inuiaqatigiittut ukiuni kingullerni nalaassaat isumassarsiorfissaqarpoq nunatsinni aamma aningaasarsiornikkut inooqatigiinnikkullu ineriartornissatsinnik. Nunani allani pisut sammiinnarallassavarput. Tysklandimi Brasiliamilu pisut maanna saqqummiutissigatsigit. Tysklandimi maani Berlinimi biili ippassaq sukkalisaarluni pisuinnaat aqqutaatigoormat ilinniartitsisoq arnaq 51-inik ukiulik toqutaavoq 29-llu ajoquserlutik. Tysklandimilu nunamut namminermut ministeri Inatsisartunut ullumi ima saqqummiivoq. Eine Lehrerin der Schulklasse getötet. Ilinniartitsisoq toqutaavoq massakkuugallartorlu inuit 29 ajoqusersimallutik. Taakkunannga atuartut 14-it ilinniartitsisoq alla aamma annertuumik ikiligaavoq napparsimavimmilu uninngalluni. Berlinimi borgmesteri oqaluttuarpoq biilinik aquttoq tassaasoq 29-nik ukiulik tarnikkut napparsimasoq. 29-nik ukiullip iliuuserisimasaminik politiinut nassuiaanera paatsuunganarsimavoq ataqatigiinnanilu. Peqqarniisaarniarnerusimanissaalu politiinit ilimagineqanngilaq. Verdächtig ist ein 29-jähriger Deutsch-Armenier. Pasineqartoq 29-nik ukioqarpoq tyskisut innuttaassuseqartoq. Armeniamiunillu kingoqqisuuvoq. 2015-imi tyskisut innuttaassuseqalerluni. Pasineqartup siusinnerusukkut eqqarsartaatsimigut ajornartorsiuteqartarsimaneranik paasissutissaateqarpugut. Brasiliami Rio de Janeiromi sissaq una ilisimaneqarluartoq inuppassuit saallugu tasiortut sooq taamaaliorneri immaqa equmiginarsinnaavoq. Tamannali nassuiaatissaqarpoq. Naalagaaffiimmi peqatigiit nunarsuatsinni imavissuarmut ippassaq ullorititaani pinngortitamik illersuiniaqatigiit imaq eriageqqullugu siaarsimapput. Taakkua immap sissallu paarilluarneqarnerunissaa angorusuppaat. Eu acho que é muito importante trazer as pessoas juntas pra sentirem. Sissami plastikkit ajornartorsiutaaneri takutinniarlugu katersuunnerput pingaarutilerujussuusoq isumaqarpunga. Pinngortitarmi sissamiinnikkut attaveqarfiginerpaasarparput, taamaalilluta aamma plastikkit sumi tamaaniittut ulluinnarsiutigilinnginniassavagut. Sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassiinitsinni takutitassagut tamakkuupput. Arfineq-pingasunut Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqartussaavoq, malinnaaffigilluarisiuk unnussiorluarisilu.